Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Nii, tere päevast, viies veerandaeg ei pidurdu ja ei jäta järgi. Kui siin kõrval kolleegid on lõpetanud, siis meie jätkame, sest korvpallurid ja äid korvpallurid on meil nii palju, keda kutsuda, nii et kas või jaanipäevani või jõuludeni välja. Aga täna on meil külas üks noorema põlve esindaja, Gregor Ermelt. Tere, Gregor! Tere ka minu poolt! Et noh, igakord, kui ma mõne uue nime endale setin, siis ma mõtlen ka tead ja üllatus. Meil olid ju omal ajal nii kaugel isegi asjad, et me väheke vist isegi plaanisime, et äkki tuled Tarvasesse või? Mäletad seda aega või? Ei, mäletan küll, jah. See oli täpselt peale see suvi, kui mul keskkool lõppes ja siis see sama suvi oli see U20 EM veel Kreekas B-divisioni ja siis... Seal kuskil äkki võis olla juuni paiku, me juba helistasid mulle ja siis seal arutasime ja kaalusime variante. Ma vist isegi käisin korra Rakveres, istusime seal maha kuskil Aqua Spa juures. Ja, aga vist siis jäi jut see, et teeme selle, ma teen selle EM ära ja siis vaatab edasi, et noh, see kord jäi katki, et sealt tuli... Sealt ma läksin siis selle järsku viimase suure hooga läksin Hispaaniasse ja siis sinna see jäi. Ja, no nii, et igal väga tore ja mul on väga hea meel, et ma järjekordselt ühte pärast päris toredat poissi enda jaoks avastasin, siis mitme aastat see tagasi oli? See oli 3 aastat vist või 4 aastat isegi? Nüüd vist isegi saab 4. Aga alustaksime võibolla täitsa alguses peale, nii nagu ma noorte meestega oled alati teinud, et millal sul hakkas ja kus hakkas ja kes treener olid sul see korvpalli värk pihta? Mul hakkaski... Põhimõtteliselt siis, kui esimesse klassi läksin, mitte kohe, aga seal kevade poole vist Alar Varrak noor poiss siis käis koolis ja mõtles, et hakkab ka kossu tegema ja proovib treener olla. Et tuli kooli ja nagu seal esimestes klassides ikka jagatakse neid trennilipikuid ja mul selles mõttes hästi palju oli. Maadlus, jalgpall, võrkpall, igalt poolt tuli, ega siis ei teadnud ju, kes mis treener ka on, aga... Noh, et õnneks mul olid vanemad mõlemad sportliku taustaga, ema korvpallur, isa võrkpallur, et noh, eks ma sinna spordisuunda nagu nii kaldusin ja siis, aga tead, siis kui ma veel väike olin, ega siis ma ei tea, kui pikaks ma kasvan ja väikse rumala ajuga mõtlesin, et äkki võiks hoopis jalgpalli minna. Ja. Ma olen tänatud läinud, aga eks ma siis, ega ma ei suutnud otsuda ja panin need lipikud, panin laua peale ja võtsin pimesi ja võtsin Varraku ja Audentese spordiklubi. Spordiklubi ja siis sinna ma läksin ja sinna ma kuni noorteklassi lõpuni jäin ka. Nii et praktiliselt võib öelda, Alar oli sul esimene treener ja ikka aastaid oli siis, eks? Jah, ta oli siis pikalt enne, kui ta läks seal nii-öelda rohkem täiskoha kraama peale ja ikka mitu aastat oli. Aga nimetva siis neid poisse ka, kellega sa koos ja kes hiljem veel ka vee peale jäid, et kellega sa koos alustasid ja seda asja tegid? Kohe põhimõtteliselt täitsa algusest peale, et võibolla mitte esimene, aga teine kolmas aasta me saime seal enam-vähem siukse pundi kokku nagu Jurkatam Taavi, Robert Valge, Kristjan Kullamäe, Ron Pehka ja noh, Kotsar, kes noh, ta oli küll aasta vanem, et ta kohe meiega seal ei teinud, aga mingi hetk ka meist palju noorem Gerg Riisa käis seal meie, siis sellel ajal palju suuremate vahel käis pusimas ja noh, Mattias Tass näiteks noorematest, 1 aasta noorem, et punt oli väga kirju ja aga võibolla need poisid, kes siiamani korvpalli ei mängi, aga ka nemad olid... Oli päris häid mehi. Oli päris häid mehi ja kujusi oli nagu terve saitsteis, ei olnud sellised, et siin ei pane mängu, et sa väga seal ei saa hakkama, et kõik, kes läksid, kõik tegid. Ja ei, no vägev nimekiri, Gregor, ja ma kujutan ette, Alar oli teiega väga sardis ja tegutsis. Aga kus te trenni tegite? Kus see koht oli? Tegiti ka Audentes? Tegimegi alguses olidki kõik trennid olid Audentes selles väiksemas saalis, mis seal on. Et seal alustasime ja seal olen aastaid mänginud. Võt, ma alati olen ikka küsinud ja Alarit ju ma tean ise ka Varrakut väga hästi. Ja on sul meeles ka, mida te tegite trennis tead? Mis asjad need olid? Niiku, midagi ikkagi peaks olema niiku, meelde söövinud? Mida Varrak teile ette pakkus tead? Ja tead, algus oligi, et
tal olid hästi-hästi olulised, olid väiksed detailid ja ABC, mis võibolla sellel ajal väiksele poisile ei tahtnud, tahtsid pigem jalaga palli lüüa või korvi visata, üle välja joosta ja põrutada, nii et tatt väljast ninast, aga ta sundis meid tegema igast sammudest visketehnika, enne ei tohtnud kolmest panna, kui viskasid välja, et Aga lõpuks ma arvan, et see tasus, kus seda punti vaata ja kus keegi praegu on, siis ma arvan, et see tasus ära ja suur tänu talle, et ta neid väiksed naglasi ikkagi suutis hoida joone peal ja meile kõik selle kõige tähtsama ABC selgeks õpetada. Ja no ma olen siin olnud ju rida aastat, nüüd mul tuleb ju, ma ei tea, varsti juba 40 ja et noh, minu mõelest kõige tähtsam noorte treeneri juures, ega see tegelikult ei olegi väga tähtis, mis sa teed, aga tähtis, et sa oled siuke persoon, et poisid armastavad sind ja sa lähed, et noh, muidugi kui sa üle hakkad käima, siis selge see, et ei ole tahtmist nii palju, aga nii, et niuksed nimed, no siin pole midagi rääkida, see on meie tänane päev juba ja omne päev, et aga kuidas sul siis edasi läks, sa lõpetasid põhikooli ära ja siis läksid keskkooli, eks? Ja keskkooli ma läksin tegelikult, esimene aasta läksin sinna Audentlesesse spordikooli, 10. Audentlesesse siis, jah? Ja, aga siis peale 10. Noh, seal sain tulema nii-öelda sealt või ei, jäi siis nii-öelda kokkuleppe treeneritega, et ma järgmine aasta seal ei jätka. Et siis ma mis viga oli, mis juhtus siis? Ei, seal lihtsalt võibolla me ei klappinud isiksustega ja noh, mina nägin võibolla ühte asja, treenerid võibolla teiste asja, võibolla treeneritele. Räägi, Gregor, räägi lähemalt treeneritega, mängijatega, kes treenerid siis olid? Treenerid olid Visnapu ja oli peatreener, Pehka oli abitreener, et okay. Lihtsalt, et ma võibolla see aeg ei olnud nii küps ja nad ei näinud võibolla minus sellist seda potentsiaali, kes see järgmine aasta võiks olla, aga selles mõttes tagantjärgi öeldes mul oli see kasulik isegi võibolla, kuna okei, noh, kooli mõttes oli raske, ma läksin sealt Audentasest sain tulema, läksin sama päev tippa-tapa 500 meetrit, läksin sinna oma endisisse sinna TTG-sse tagasi ja siis läksin direktori jutule ja küsisin, et kas on vaja mingid katseid ka teha, et tagasi kooli saada, et ühed tahaks tagasi tulla, ütleb mulle, oi tere Gregor, et meil on siin hea meel näha, et tule ja meil on väga hea, kui sa tagasi tuled, et sain õnneks sinna kooli tagasi ja siis mõttes nagu midagi otseselt niimoodi katki ei jäänud, et noorteklassi ma mängisin spordiklubi eest edasi. Audentlase spordiklubi eest, jah. Seal, kus ma noortes peal on olnud ja siis ma sain ka Jüri Britsin andis mulle võimaluse mängida esiliigat, et Kohila eest. Et see mõttes nagu ma ütleme nagu liigatasemelt nagu sammu alla ei teinud ja see Kohila aasta oli mulle väga õpetlik ja selles mõttes Audentes sa mängid oma vanuste poistega teed trenni, eks. Aga Kohilas ikkagi vanad kossumehed Niidas seal, kes noh, ikkagi meeste vahel ja see... Minu juures ka olnud Niidas. Ja siis ma sain, see Britsin usaldas mind ja ma sain väga hea aasta seal, kus ma nii-öelda enda jaoks võibolla mängisin ennast ka rohkem pildile ja siis kui 12. Tuli, siis juba Indrek küsis, et kas ma tahaks äkki tagasi tulla Audentesesse ja siis sealt läks nii, et ma küll jäin oma kooli, sain kokkuleppe, et ma hommikul ei pea tundides käima, ja. Aga siis trennid. Kõik trennid tegin spordikooli eest ja siis see aasta nad juba mängisid uuesti meistriliigat ka ja siis sealt mul tuli nagu sellele esiliiga hooajale jätkuks tuli siuke loogiline samm meistriliigasse, kus läks ka okeilt, ma ütlen. No nii palju, kui ma olen jälginud sinu tegemisi nüüd ja ka neid interviusid, siis ma kahtlemata võin öelda üks terasema ja intelligentsema olekuga poiss oled sa, Gregor. Ja kui ma nüüd mõtlen seda Audentese aega sulle, eks, mis sa seal olid, nii et noh, anname andeks Pehkale ja Visnapuule, et nad läbi lasid pakid, aga kiidame Visnapud, et ta otsustas ühel hetkel siin jälle tagasi võtta, aga olid sa siis juba nüüd 2-meetrine poiss ka keskkooli lõpus või? Jaa, olin ikka seal täpselt võibolla üle 2-0-1-0-2 midagi sellist, et umbes seal olin, jah. U20-ga tuli siis suvi, eks? Ja peale seda tuli, jah. Kes seal treener oli? Seal läks samamoodi Visnapu oli, aga abitreener oli Raido Rebane Tartust. Aha. Oli abitreener, et seal meil oli ka väga kõva punt, kuna see oli nii-öelda minust, olid aasta vanemad tegelikult siis, et 97 sündinud olid siis nii-öelda nooremad ja 96 turniir, aga seal oli juba valdava enamus satsist olid 97, aga seal kuutest oli ka juures, noh, Lips ja Parrol ja Ivo Van Damme ja sellised nimelt tuttavad kõik mulle
enne kui veel edasi lähme su karjääriga, kes sul kodus on olnud niuke korvpalli, ütleme, fänn ja on rohkem siis võrkpallurist isa või korvpallurist ema, et kellega sa neid asju nagu arutasid? Alguses, noh, ema ka mul meistriliigas mänginud, et naiste eest, et tema kindlasti õpetas mulle ka, õpetas mulle viskamist, noh, ta, ema ta on ikka kannatlikud, eks, kui ei tule välja midagi, et tema on aga suur tänu, et ta on, noh, distsipliini ja seda, et õpetas ka mulle viskama, aga kuigi isa on võrkpallur, siis kuna ma läksin korvpallirada, siis temast on ka saanud väga suur korvpallifanat ja ma arvan, et ta teab võibolla isegi mõnest asjast võibolla rohkem, nüüd rohkem kui mina. Ja, et see mõttes on nagu mõlemad väga positiivselt nagu suhtunud ja sellesse, millise raja ma valisin. Nii, nüüd oligi siis see sama suvi, kui sa U20-ga tegid ära ja siis me olime, jutustasimegi vist sinuga, eks, ka Rakveres, aga siis sa võtsid hoiaku ja tõmbasid otsaga Hispaaniasse kohe. Oli veel tegelikult nii ka, et siis ma see aeg Käbin ja Ringmets tahtsid mind õudselt TTÜ-sse, et see oli veel TTÜ nimi, et ma käisin seal trennides ka neil ja tegelikult olid juba seal koolis ka mingid sellised jutud, et õigusteaduskonda oli nagu enam vähem kindel minek juba, aga siis kuidagi ma mäletan, et reedese päeval oli mingi koondise mäng vist Saku Suurelis ja siis ma käisin vaatamas seda ja ala, et noh, et järgmises nädalast hakkab siis tõsisem nagu pull pihta Tallinnas ka, aga siis reede õhtul kirjutati, et Hispaaniast, noh, et suht kiirelt oleks vaja esiliiga klubi juurest, oleks nagu selline noor mängija huvi ja siis asi läkski nii kiiresti, et teisipäeval ma olin juba lennuki peal ja ka seal väga mõtlus. Kas sul mingi agent oli või keegi nagu Lombiots? Need on praegult on need kaks meest, kokkutaja Lombiots. Tema nii nagu selle otsa mul kuskilt sai leidis, ja siis leidis ja kirjutas mulle ja ega ta ütles ka, et ega siin kaua mõelda ei saa ja no mis ma võisin mõelda, mis tahtsin, aga minek oli see mõttes. Ega paha see, ma kujutan ette. Ei, muidugi, ma ei kahetse midagi. Kui pikalt see oli, Gregor? Kaks aastat olin seal, jah. Esiliiga Hispaania. Esimene aasta oli selline, et ma tegin kogu aeg esiliiga juures trenni, aga mängisin jälle põhiminuteid seal regionaalliigas, aga teine aasta ma olin juba täiskohaga seal esiliiga. Juures, aga noh, see tase on see mõttes kõva, et seal mingid lõdvab üksi kumiga venad, kes niisama, noh, seal on ikkagi professionaalselt täis, välismaalasi täis liiga, et aga Gregor, sealt sa tulid ära, eks ikkagi midagi oli, kas kodu igatsus oli või mõned mõtted, mis tahtsid juba Real Madridi viia, ei läinud täppi või kuidas see värk käis sul tagasi tulek? Tegelikult mul jäi kaks aastat seal veel lepingut, et seal võibolla nii-öelda mitu asja kuhjus kokku, et ma ei taha see mõttes klubile ja selle võimaluse midagi halvasti öelda, aga need klubipoolsed ja sellised suured lubadused, mis ma hiljem seal aastat jooksul sain aru, et hispaanlased lubavadki palju, et ka need nii-öelda võibolla nii kiiresti ei realiseerunud, kui ma oleks ise tahtnud ja kui ma ise nägin, et ma tegelikult oleks võimeline, et noh, et eks kohalikud eelistavad ikka kohaliku rohkem kui mingit noort Eesti poissi, et aga mul nagu selles mõttes ma olen selline jäirapäine vend, et ega see mulle ka väga nagu ei mahu nagu hinge, et kui ma näen, et trennis ma panen tal ära, aga platsil antakse enamus võimalused talle, et siis noh, mitte et ma tüliga ära läksin ega midagi sellist, aga lihtsalt kerged lahkelid ja ma nagu tundsin, et ma kuidagi nagu selle mängijana nagu ma olen võibolla nagu seda enda isiksust kaotamas ja ma nagu tundsin, et ma tahaks nagu praegu olla sellises kohas võibolla, kes mingi sats, kes okei, mängi mingis liigas esikohtade peale, aga tahaksin olla nagu kuskil arvestatavas seltskonnas nagu otsustaja rollis ja et sinust nagu soltuks nii on mängu tulemus. Vaata, Gregor, ma ütlen seda kohe ära ja mul tundub vähemalt selle lühikse jutu juures ka ja sa mulle hirmsalt kohe meeldid ja hakkad veel rohkem meeldima. Ütte julgelt ära, vaata enamus noori mehi ka ja see on selline
diplomaatiline jutt, keegi ei taha kunagi rääkida, tead, et ega see klubi ju paha ka ei olnud, eks tead, vaata kui on hea klubi, siis sa oled seal, jõuad kaugele, kas sind võetakse hästi, vastu või võeta, nii ja pole üldsegi paha, kui sa ütled välja näiteks, et aga okei, ja tegidki liiga, panid kohalike vendi, nii see muidugi paraku jääb, tead, eks, aga siis tegid selle otsuse ära, tulid Tartusse ja nüüd oled sa Tartus mitmendat hooaega. Kaks hooaega tegid Tartus ära, jah. Ja olid rahul sellega või natuke kripeldas ka sealt Hispaanias, ütlesid nad ka siis, et ära mine Gregor, ära mine veel. Eka seal alguses oligi kõva jamamine, et oli ka, et ära mine, et meil on ikkagi lõping ja sa hakkasid jaurama ja tegelikult nad isegi ossid mulle lennupileti ära, aga see mõttes ma nagu panin enda jala maha ja jäin sõnale kindlaks, et ma ei läinud nagu lihtsalt, et ja. Õnneks seal... tänu Lombi otsale ja nendele sai ka ikkagi mingi lahendus asjale leitud, eks alguses muidugi, et kui ma sealt ära tulin, et noh, ei teadnud, sellemas inges võibolla oli hea tunne, et ma sain nagu mingist sellisest vaevavast või raskest asjast, sain südamed lahti, aga nagu ega ma ei teadnud, mis kas see oli hea otsus või halb otsus, aga selles mõttes läks jällegi nagu võibolla nagu sealt Audentiast ära minemisega, et järgmine aasta mul läks hästi, sain Kohilas, võibolla see on nagu selline paralleel, et nüüd Priit Vene korjas ma üles ja nüüd tagantjärgi ma võin öelda, et ma ei kahetse otsust, sest nende kahe aastaga ma sain eelkõige nagu endale näidata, et milline mängija ma võin või suudan olla ja nagu mis on minu tugevused, nõrkused, et ja ma suudan, noh, et minust ka saab sõltuda nagu mängu tulemus, et ma ei jää, ütleme, jänni mingites olukordades ja ma suudan ka kandla liidrirolli, kui vaja on, et kogu see kogemus, mis Tartus oli, on selles samamoodi hindamatu, aga hoopis nagu teissugune. Jaa, jaa. Ei noh, siin praegult seda lühikest sinu stoorit kuulates, siis ma arvan veel ja ma soovitan, julgen soovitada sul praegult ka siin kohe ära. Tee täpselt Gregor nii, nagu selle enda IQ ja mõistus ütleb, tead. Sest veel kord ma ütlen, tead, ei ole keegi kuskil roosidega vastas ootamas sind. Yeah. Endale pead vastu töötama endale pead niimoodi, et sa saaksid selle koha ja sa leiad. Aga ma vaatasin Tartu mänge ka ja ma ütlen, heas mõttes jõhkralt kifti mulle jätsid, tead, võtsid peale, olid enesekindel ja nii edasi, aga sa ise tead väga hästi, et sellest on veel vähe jõuda Tel Aviv Makaabiseks, et mis nüüd see aasta siis praegult on seisuga Tartu nii on huvitatud, Janariga ma rääksin, kes on minu mõelest väga tore ja asjalik mees teil seal, aga mis, noh, sa võid ju natukene siin seda teki üles rebida, et kuidas tunne ise endal on ja et ma arvan, kartma sa ei peaks ise igal juhul, sest sa oled hea mängija, võetakse sind igal juhul, tead. Eks siit, ma arvan, järgmine selline, nüüd on kindlasti see koht, kus tahaks teha selle sammu nagu edasi, mitte ei ütlegi, et lähen löön nüüd Tartust, lähen ja löön jalaga Tel Avivi ukse lahti, et ma arvan, iga mängija mõistab, et seal peab olema ka mingi üks või kaks vahesammu, et võibolla ideaalis nagu selline Euroopa liiga, mis on arvestatava tasemega ja siis proovida kehtestada ennast ka seal, et nagu ma olen aru saanud vaadates Euroliigat, mis iganes, NBA-d, et seal on palju sellised mängijad, et kes saavad korra jala ukse vahele, siis nad jäävadki tiirlema sinna seltskonda, et kui sul on korra CV-s sees mingi arvestatav klubi Euroopas, kes mängib kas või madalasemalt eurosarja või mingi korralik liiga on, et kui sa seal suudad endast nagu märgi maha panna, siis võetakse sind, eelistatakse, ma arvan, paljudele teistele mängijatele, kes siin turul liikleb neid väga palju. Ma tookord Janariga, kui rääkisin, siis ma tõin talle näite Teemu Selane, tead, jääoki mängija. Tuli Soome meistriks, tuli jogeritega 90 või millal see oli ja siis tal pakuti Winnipeg Jets NHL-i ja ta ei läinud, tead. Ta ütles nii, et ma tunnen, et ma pean veel ühe hooaja tegema, et enese kindlus saada ja nii. Ja nüüd ma küsiksin nii, et mis oleks see värk näiteks, julgelt võid öelda, mis peaks olema Tartus, et sa vuhinal veel ühe aasta paneks, tead. Eks? Kas on vaja natuke treenerite vahetust, kas on vaja uusi tugevaid mängijaid, mõistad, ütleme piltikult, et kaua ikka võib eelmäe kivi ja parro oleks, tead, noh, iseenesest ega see ei ole paha variant, eks tead, et mis sa nagu mõelnud oled ise, tead? Väga, või see mõttes nagu läheks ja
teeks ja põrutaks, ütleme, praegu on küll raske, aga kui oleks selline variant, et saaks mängida, ütleme, terve põhiturniiri, näiteks mingit eurosarja, eelmine aasta me saime proovida kvalifikatsiooni, selleks natuke apusti me sinna põhiturniirile peale ei saanud, aga kui oleks, ütleme, kui siin nii-öelda fantaseerida, et kui oleks variant, et saaks ka mängida, Eesti-Läti liiga on tore, et me siin põrutame lätlastega ka, aga kui sa saad ikkagi, ütleme, alagruppi turniiril 10 kõvat mängu eurosatsidega, siis seal on endast palju lihtsam märk maha jätta ka välisklubidele siis olla nii-öelda pilku püüdev, et kui oleks nagu saakski täis hooaja seal panna ja siukse satsi, kes on ka konkureeriv, et noh, Audenteses ka me viimane aasta saime kõik peksa meistriliigas, et sore ikka saad kogemust, aga tegelikult tahaks ju korvpallimees tahaks võita ka, et kui sul on sul nagu süües kasvab isu, kui sa oled konkurentsis ja su sats on võiduvõimeline, siis kes teab, mis võib juhtuda, äkki saad veel playoffi ka peale. Gregor, praegu sul on agent ka olemas, eks ei ole? On see sama Lombi ots, jah? Jah. Nii, ja tema nüüd, ma saan nii aru, suvel, ja see kokkut on ka vist, mõlemad on. Nad on seal koos ajavad asja. Ja ma eile vist telekas oli just, vaatasin ja vastab nüüd see Erkse olemisega poiss ka, et ta praegu teevad tööd selle nimel, et leida sulle, eks seda, aga samas ütleme, ikkagi kodus peab olema ka ju nüüdke, aga Kalev Kramo, mis sa arvad? Eks, nad on mul... Kalev Kramoga on mul siin varasematel suvedel ka olnud siuke pinnapealne suhtlus ja nad on uurind ja huvi tunnud, aga eks midagi ei ütleks ära tegelikult, VTB on ju väga kõva liiga, et kui sa, see on isegi kõvem kui mingi madalam eurosari, et muidugi, eestlase jaoks kodumaal, kus parem ennast pildile mängida kui VTBs, et praegu eks kõigevalt Kramo peab ise ka vaatama, kuidas ja mis nad järgmine aasta jätkavad, aga ma arvan, kõik Eesti kõvemad korvpalli targad, kes on öelnud ja ma arvan, kõik arvavad samamoodi, et Kramo peaks jätkama, sest et see on Eestile väga üks ja ainus väga vajalik nii-öelda tippklubi, kus noortel ka on ikkagi mingi, kus on vahe, et kas sa käid vaatamas, ütleme, Kramo Rapla mängu või käid vaatamas Kramo CSKA mängu, et nad juba näevad Mike Jamesi ja Kyle Hinesi jooksmas ja kui sa seda oma silmaga, ma arvan, 10-aastase poisina näen, siis see annab sulle kõvasti indu juurde ja üldse tasemel. Vaata, ma olen nüüd Kalev Kramo mängi ka viimased 2 aastat peagu kommenteerinud kogu aeg. Ma ütlen sulle oma soovituse, see, sa oled tark poiss ja sa teed omad järeldused siit, aga oaeg läheneb kogu aeg, tead, Kramo on hea võiskond ja hakkab mängima VTB, et see pole küsimus tead. Mina soovitan sul võtta telefoni kätte ja Lindmaale helistad ise või Valdma, kes seal on nii ja küsid kohe ära, saad aru tead. Ja kui sa saad selle ka jaatava vastuse, sul on juba tagataskus midagi, sest oleme ausad, niuksed meel nagu Jõesar, suur tõenäosus, et ei jätka, eks võib ära minna, Raieste, kes Hispaanias on, võib ära minna, nii, ja sul oleks niimoodi, noh, ma sellepärast just räägin, et mulle sa oled jäänud niukse mängijana meelde, kes tegelikult paljudel ei õnnestu seda, nagu sa ise ka tead, et Hispaaniaski olid, et ei õnnestu see õige koht kohe leida, nii et selle me mis leppisime kokku, Gregor, et üritad Kramosse pääseda, tead, ja aga siis edasi seda, et ja siis nüüd käis ju nüüdke pauk ka, et Eesti koondis tuli ju. Ja sa olid ju Sakku hallis kõik ja kuidas see värk käis sulle? Oli sul üllatus ka siis, kui Jukka Toijala sind kutsus või? See koondise, see asi tuli juba tegelikult, ma käisin seal nuusutamas juba paar aastat tagasi, kui see akende teema üldse hooaja lakkas, et ma käisin siis juba seal, kui me käisime see suvi enne neid esimesi aknaid, ma käisin, sain koondisega teha terve suve kaasa, et Portugalis käisime ja käisime seal Itaalias käisime, semmoodi sai väga huvitava suve ja selliste mängijatega ütleme, et Kangur Talts kõik Reinar, et keda varem, noh, ka telekast vaadand ikkagi Eesti mõistes nagu kõvad mehed ja Kangurit Euroliigas vaadand, et alguses muidugi, kui läksin esimest korda trenni, siis oli siuke, noh, vaatud ikka nagu, et nagu ikkagi suur mees, et aga nagu sealt sai väga hea nagu positiivses ühti nagu nende poolt ka ja see suvi andis mulle palju kaasa ja sealt, noh, see mõttes läks nagu edasi. Aga nüüd see viimane aken, mis oli, see oli nagu, ma arvan, minu jaoks ka kõige nagu meeldejäävam ja sellisem
emotsionaalsem, et uus treener, et põhimõtteliselt uuenduskuuri läbi teinud sats, et ja siis me suutsime nädala aega nagu nagu püssid paika panna ja vähem. Et tegelikult ju enne esimese mängu lahti hüppe, et ei teadnud, et kas läheb nii nagu me loodame ja läheb hästi või siis hoopis kukume esimese vaatuse läbi. Aga õnneks kogu see satsi juba see sisekliima nagu kuidagi isiksused klappisid paika ja sattus nii hästi, et juba selle tuhi pealt ma arvan, et me seal Makedoonias tegelikult panime hästi ja ega ja väga kõva oli see, et kohe uus koondis ja rahvas võitis nii hästi omaks, et Saku Suur oli puu püsti täis, et seal oli mis kossumees tahaks olla puu püsti Saku Suur oli skanda Eesti vormi ja panna jäid see oma etteastega rahule üldiselt või oleks võinud minutid rohkem olla? Eks minuteid alati tahad rohkem, aga need tuleb ka välja teenida, aga ma arvan, et seal Makedoonias ma sain päris selle mõttes hea aja mängida ja ma arvan, et see aeg, mis mulle anti selle kahe mängu peal kokku, siis ma arvan, et ma suutsin ennast näidata piisavalt, et ikkagi et minust on kasu ja ma olen ikkagi et oluline lüli olin meeskonnas. Läheme nüüd väheke nüantside poole peale, Gregor, sa oled kui pikk 2.05, nii, ja sa mängid praegult Tartus, mis kohta? Neli. Nii, mis sa ise tahaksid mängida või kus sa kujutad ette, vaata, kui Tartus oled sa number 4, siis kas ka, no mängime niimoodi vähe, vantaseerime, kas Euroopas oleks 205-sel 4 koha peal midagi teha? Miks mitte? Oleks muidugi, kui vaatad, et CSKA's on 1.98, Kyle Hines on center, kes seal kõiki nagu kotib hästi, jah. Siis on isegi pikkusega veel eelis, et ja veel nelja peal ka. Okei. Aga nüüd, kui võtta veel täpsemalt neid asju ka, ütle, mis on, ma siin ikka mängijatelt küsin, mis on su tugevamad küljed? Vise on päris hea, eks? Kolme viskad, keskpositsiooni viskad, nii. Ma arvan, et vise kindlasti see, ütleme, võtame selle viske kokku nagu tunnetus, pallitunnetus ja ma arvan, et Trump, mis mind on aidanud kohaneda, aga aitas Hispaanias kohaneda, aitas Tartus kohaneda, aitab selles nädalases koondises tsüklis, aitab kiiresti kohaneda, on mängu lugemine ja see arusaamine võibolla korvpallist või kuidas öeldakse, see IQ, et ma arvan, et mul on sellega ka vedanud ja ma nagu mõistan ja noh. Tervisi isale emale siit, ja, ma arvan niimoodi. Ma arvan ka, et mõnel võibolla läheb liikumiste õppimisega, ütleme, et saada pähe läheb nädalaga, ütleme minul. Gregor, ma võin öelda, siis läheb jälle meelest ära. Kellel seda ei ole, siis sorry küll, aga. Ja, aga mul on õnneks vedanud, et paar kordadid läbi ja mul on juba see mõttes nagu selge. Ja... Läbiminek, lähme edasi, kuidas sul läbiminekuga lood on? Selle peale peab ka nina olema, ma arvan, et see ei ole alb, aga võiks olla parem. Parem, et kiirem ja plahvatuslikum, aga ma arvan, et ei jää ka jännid, kui vaja on, aga kindlasti võiks see parem olla. Kes sul praegu, kes sinu koha peal koonduses nagu sulle konkurentideks on praegu? Kuidas sa ise oled aru saanud, keda Toijala on nagu pand? Jätame nüüd Talsid ja Kangurid on läinud, eks? Aga kes seal nagu praeguses koosseisus nagu on? Kas ka Vene ütleme või? Vene võib mängida ka kolme peal, aga on ka neid hetki väljakul, kus Vene on nelja peal ja Kitsing on viie peal, aga samamoodi Kitsing on ka seal nelja peal. Nagu... Trell? Trell pigem... Kolm? Ja pigem Toijala näeb seda tagamängija seal kuskil 3-2 mingi sellise kohta. Raieste samamoodi, et 3-2-3, et nemad on... sellised füüsiliselt head, kerged, sitked, kiired, samamoodi Jõesaar, et nagu sa vaadad neid nende kehalist poolt, et nad on üsna, nagu, üsna sarnased ja sellised kiired hea hüppega, pikkade kätega, et nad on tagamängijate koha peal, nad on ka vastastele, ma arvan, kaitses suhtes, tema meeldivad just nende käte pikkuse pärast, et kui nad seal kolmekisi 300 taga käed välja sirutuvad, siis ma arvan, neil sõrmed puutuvad kokku enam vähem, et sealt, see on juba suur faktor. Aga tehniliselt ütleme, kuidas sa palli toomisega, oled sa võimine näiteks ka niimoodi, ütleme, mängime praegu nii, et kontrollmäng on või treeningmäng on ja trell võtab sind, eks nii. Et oled sa võimine tooma üks-üks palli üle, tead, ütleme, nii kui tagamängija tead?
kuidas sul pall käes püsib, oled mõeld selle peale? Ma arvan, et võibolla pika mängi kohta pall püsib isegi hästi käes, et jälle tänud Varrakule ja kõigile nendele, et kes selle põrgatamise, kes ei surunud alguses pikemaid kohe korvi alla, et nagu Müürsepalgi oli, et alguses omandad tagamängi oskused ja siis vaatad pikaks kasvad, et mulle ise selles mõttes, kui ma saan lauast palli, mul ei ole midagi selle vastu, kui ma pean ise üle põrgatama ja esimese söödu panema, et ja selles mõttes kui ma oleks võibolla natuke lühem või teismoodi mängija, siis mulle väga meeldis ka mängu juht olla, et mul nagu sel, ma ei karda nagu, kui ma pean põrgatama või kui ma pean söötma, et ei ole nagu sel, ei teki mingit värinat või selles suhtes nagu. Kus juures, kui sa tead, vaata see Jacksonist ja Jordani film, kui seal on, eks Jordan, Jackson kasutas siukes skeemi, kus tegelikult ei olnudki üldse mängu juhti tead ja kõik sugu pikad mehed ja pippenid ja Jordanid sööd ääre peale ja lõige siis vastavalt teise poole, et muide nii tänapäeval läheb ka ja aga sellega oleme saanud nagu räägitud juba ütleme ja füüsiline pool, ütleme see, kuidas sul see on, kas sa pead põrge ja värk, kas sa neid, on sul on ka olemas, et see on normaalne või pead nende kallal kõvasti tööd tegema ka ise? No eks pigem ma arvan, jah, see plahvatuslikus ja see selline toores võibolla hüppejõud ja need on asjad nagu, mille nimel mina oma kehaga nagu pean kõige rohkem nagu tööd tegema, et osadel tuleb see kergemine, osadel raskemine, aga see ei ole see mõttes mingi vabandus, et need on, ma arvan, need põhilised asjad, mis on need, kui saada juurde, siis oled jälle sammu lähemal Euroopa nagu kõrgematele liigadele. No ma võin siin heas mõttes kohe lohutada ka, kuna kogemus on nii suur mulle, eks, et vaata mängu lugemine, nii kui sa isegi mainisid siin ja õigel ajal sööta, õigel ajal visata, see on süksed, mis antud kaasa siis isast emast, eks, et kas neid on või neid ei ole. Füüsiline värk on, no on, minu meelest pole ühtegi niukest meest, kes on kohe jubedate võimetega, tead, aga mõnedel on natuke paremad looduse poolt, aga see on kõik arendatav, see on kõik arendatav nii, et ma ei kahtegi, et selle sa saad endale päris ruttu ja päris kõval tasemel, aga mis need eesmärgid siis on, ütleme, kui jälle kasutada seda nüüdkest põhikooli aegset intervjueerimise värki, et Gregor Ervelt, et kuhu sa tahaksid jõuda korvpallis tead? No, ma ütlen täitsa ausalt kohe, kuhu sa tunne, kuhu Gregor Hermeti võimed lubavad minna? Ma ütlen ausalt, et kus ma tahaks või nagu, et ikka küsitakse ka nagu sa ütlesid väiksemalt, et lastelt, kes alustavad korvpalli, et kus sa tahaksid, et öeldakse enam juhul NBA, et aga kui mina vaatan praegusel korona ajal näidati ka neid Euroliiga korvpalli klassikat näidati ja neid Final Four ja kõike, siis kui ma vaatan nagu seda atmosfääri ja õhkonda ja mis meeskonnad ja mis mängijad seal ühes meeskonnas tegelikult koos on, see tase on ikka nagu jube kõva ja see atmosfäär on nagu mega selles suhtes, et nagu minu võibolla selline unistus või kui ma mõtlen, et kus tahaks nagu, mis oleks nagu kõige suurem ideaal korvpallurine, siis minu jaoks on Euroliiga, kuna just juba see mängija või see mängu tüüp nagu mulle meeldib ja võibolla sobib rohkem, seal on rohkem kombinatsioone, vastase üle mängimist, kaitses sellist, pikemalt rünnakut ja selline nagu taktika mäng ja iga mäng nagu loeb, et NBA-s ma saan aru, et sul on 82 põhijooaja mängu, sa ei saagi iga mäng põrutada sajaga ja sa pead tegema mingid kompromisse, et playoffiks üldse elus olla, et minu jaoks selles mõttes on nagu see Euroliiga on nagu minu jaoks kõige kõrgem nagu tase korvpallis. Ja. No ma vaatasin siin üks päev just kanguri mängu näites, kui Armani või mis see nimi oli tookord näitel, kus ta mängis ja kui ma võrdlen, Kristjan Kangur oli ju siis 21 sinu vanune, kui ma Kalevis hakkasin toimetama nendega ja ma ei taha küll niimoodi öelda, et kas sa kehvem või parem tead, aga ma arvan, et mitte väiksemad võimalused sul jõuda kanguri tasemeni välja, sest teil on üks hea omadus ka, mõlemad küllaltki terase ja tasakaaluka olemisega poisid selles mõttes, et jagavad nagu matsu tead ja suruvad nagu peale oma, mida ka kõikidele jälle pole nagu antud, nii et ega siin muud ei olegi võibolla soovida, et ma sooviks sulle tõesti, et sa head valikud suudaksid teha ja on sul nüüd ka omal olemas, ütleme nüüd on ainult siis need
agendid, kes paigalised meil on lombi otsa kokuta, et need on nagu, need on siis need mehed, kes sulle praegult nagu annavad seda infot, kuhu minna, Gregor, ja nii edasi, jah? Nemad on nagu, jah, ametlikult nagu need, kes siis tegelevad mul selle koha otsimisega või pesa otsimisega järgmisest aastaks, aga muidugi ma nagu konsulteerin näiteks Janariga, et Janar annab mulle hea meelega abi nõu omas kogemusest üldse liigadest, noh, et ja üldse nagu sellist elukogemust nende kohta ja ta räägib, et ta on rääkinud ka kanguri kogemusi ja sellised treenerid asjad, ma saan vabalt helistada ka näiteks Varrakule, kui mul mingi küsimus on, et neid nagu ja samamoodi isa annab nõu, et noh, neid sellemõttes nagu tugipunkte, kellega ka mitte ainult rääkida palganumbrist ja lepingus, mis klubi pakub, et neid muid nüüd arutada, neid tugipunkte on nagu sellemõttes nagu mitmeid, et kellega konsulteerida. Vaata, vanast oli niimoodi, vaata, Talsikagi ei oli juttu veel ka, et siis tookord ei olnud agentega midagi teadeks. Ja nüüd ma ütlen veel kord sulle üks oma arust väga ainukse tõevärgi, kui 20 aastat tagasi veel oli niike tead korvpalli mehe tipp, noh, aeg oli 28-30, siis nii, nagu sa tead, on 40 juba, panevad 38-35. Kui sa oled arukas ja oskad enda eest seista ilusti, siis ma just ütlesin, et vaata, vahel mõni 1000 või 2000 eurot ei vääri seda, et sa uude kohta lähed, eks? Ja seal istuma hakkad, sest sa ei tea, kui palju sind omaks võetakse, tead, seal võistkonnas. Või oled selle Janari juures veel aasta aega näiteks Tartuseks, mängid 35 minutit ja siis, okei, saad ka 2000 eurot vähem kui kuskil Poolaseks. Aga see vahe on nüüdke, mida ma arvan ka paljud Eesti poisid nagu ei taju veel. Ja vaat, kui sul seda õiget agenti ega värk ei ole, nii et... Aga noh, ma nüüd rääkisin selle jutu sulle üle, mida sa ise tegelikult tead ja värgid. Ja kuidas suveprogrammid edasi lähevad sul nüüd? Siia ma nii olen tegid praegu Tartus teinud ja mul siin korter nüüd saab mai lõpuga Tartus läbi. Siis ma kolin Tallinnasse ümber ja esmaspäevast hakkan treenima. Lähen sinna korvpalli koju koos koondise poistega ja hakkame seal koos vaatama, mis kui palju, kuidas teha annab. Jaa. No igal juhul väga tore oli suga Gregor vestelda ja ma aimasin enam vähem, et sa oled siuke tore ja meeldiv sell, aga nüüd mul on jälle üks mees südames kõvasti, kellel ma ootan kõik need trellid ja kullamäed ja raiestid ja siit hakkab kõvasti tulema, nii et veel kord suur tänu, et tulid ja soovin sulle südamest edu tulevikuks. Aitäh kutsumast! Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast.